¡Súbele a esa canción, güey! ¿Qué tal, amigos? ¿Cómo están? Aquí estamos en un evento más. Sonido e Imagen, estamos ahora estrenando. Y ahorita les presentamos la nueva producción que pusimos hoy en este evento. Es un evento pequeño, pero tenemos una sorpresa más para alguien. Tenemos un invitado también. Pásele, por favor, amigo. Él es el Cosito. Está, pues también le está gustando este ambiente sonidero. Ya tiene ahí 2 o 3 cositas que le hemos obsequiado, y una bocinita y sus computadora. Ahora por ahí en diciembre tiene un regalo por ahí de sus papás, porque realmente les está gustando esto a él. ¿Y qué opina usted del sonido? ¿Le gusta mucho el sonido o qué? Sí. Salude acá a los amigos. ¿Cómo se llama usted? ¿Voy a ver su nombre? Sí. Bueno, Paco, sí tenemos un nuevo regalito para él y esperemos que le guste. Así que tenemos un nuevo miembro del sonido. Así que es ya nuevo integrante de nosotros. Cosito. Córtale, ven, chavo, ahorita. Si te pido un beso, ven, dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy dándolo. Pra llorar, você tá no fuso, 47.